nói những cái lời có cánh đấy. Vilikaliv Nislava đấy. À, Vilikaliv Nislava đấy. Đó, những cái lời lời hay ý đẹp chẳng hạn. Vilikaliv Nislava. Lời hay ý đẹp kiểu thế đấy. À, Vilikaliv này. À, tạc. À, Vilikaliv có nghĩa là một cái sự hoành tráng, cái sự vĩ đại, cái sự tuyệt vời nào đó đấy. Đó, đại khái là như vậy. Vilikaliv. Velika xuất phát từ từ Velika đấy. Velika. À, Dạ, dạ Viliki đó, có đó đại khái là như vậy. Tạc à nó khá à, thế vừa rồi chúng ta đã cùng nhau xem cái phần gì nào à, đó là cái phần từ mới đấy. Tạc à, đây Dạ. là một cái bài đọc nó cũng không dài lắm và nó cũng rất là dễ đọc. Tạc đúng rồi, tôi một chỉ đặt đấy, em có thể tự đọc được. Tạc khá đấy. À, À, давай посмотрим, послушаем тебя. А, поднять тебе настроение, да? Да. да. Так, а, хорошо. Это было в Бонне, да? В Бонне. Bonn là Бонн. được. À, Бонн là thành phố Bonn, của Đức ấy, đấy. Mình gọi thành À, phố được. Bonn đấy, là thành phố Bonn. À, À, thành phố Bonn nó là quê hương của nhạc sĩ thiên tài Beethoven. Beethoven vâng. đấy. Beethoven Là Beethoven. Beethoven đấy. À, đấy. À. À, вот так вот. À. Это было в Бонне. Да, это было в Бонне. Да, chuyện đó xảy ra ở thành phố Бонн. Однажды вечером. Да. Вечером я зашел к Бетховену. Бетховену. Бетховен. Да. Бетховен. Бетховен. А, А tiếng Nga đọc ну. là Бетховен. Да? Бетховен. Да. А, Бетховен. А, я зашел к Бетховену. А, он сидел за столом и Столом писал. и Да? писал И писал, да? А, так. на столе, на стульях, На в стульях. шкафах, На стульях, да, да? На стульях, в стулья. шкафах. В Капа. шкафах, да, в шкафах, да? Держали А, лежали ноты. ноты, да? Везде ноты, да? Он так много Да. пишет, да? Много писал, очень много Да. писал, да? Везде у него ноты, да? А, вот. А. А, я взял со Chào, ông стула. có No, stop, em nói sao? Ông viết chắc là bị hỏng nhiều, ông chữa ông vứt lung tung. А, да. А, ну да, я думаю, что вот то, что он пишет, может разные фразы, разные мелодии, просто пишет разные мелодии, да? Да. À, и ông А, giữ lại ông bỏ да. dẹp ra Я sa взял stu со sa стула, dẹp ra со sa стула, stu là đó лист, là да, лист лист, и и сел на сел диван. там Бетховен Бетховен. кончил Кончил писать. писать Да, кончил. встал и мы вышли на улицу Да. мы шли по улицам была луна. Да. Когда мы приходили мимо маленького, Проходили. Да, проходили. а когда мы проходили мимо маленького домика, Да. услышали музыку. Да. Бетховен сказал: «Ты не слышишь? Кто-то играет мою сонату». Да. Мы подошли к К домику. домику, да. Остановились около окна и Окна. услышали игру неизвестного пианиста. Да. Через несколько минут. Несколько минут музыка закончилась, Да. и мы слышали, что кто-то плачет. Да. Девушка плакала и говорила. Плакала, плакала, она плакала, Плакала, да. плакала и говорила: «Я так хочу послушать игру настоящего музыканта». Да. Кто-то ответил: «Зачем мечтать о невозможном, Да. сестра? Сестра. Чтобы послушать игру настоящего музыканта, нужны деньги, а у нас их нет». Да. Мы не видели этих людей. А, sao em chẳng nhìn thấy ở đây ạ? Vâng. Мы не видели этих людей. Да. Но поняли, что разговаривали брат с сестрой. Да. Бетховен сказал: «В этом доме любят музыку. Да. Я играть для них». И мы вошли в дом. Да. Возле
окна возле окна, да. Возле окна сидел молодой человек. Около старого рояла сидела девушка. Бетховен сказал: «Я музыкант, я хочу поиграть для вас». Девушка сказала: «Но у нас нет нот». Бетховен удивился: «Как же вы играли?» Да. Несколько лет назад около нас жила женщина. Да. Она часто играла эту сонату. И я запомнила. Да. Мы посмотрели на девушку и увидели, что она слепая. Слепая. Да. Бетховен сел за рояль. Никогда он не играл так прекрасно, как играл в доме бедного юноши. Юноши и его слепой сестры. Да. Окно было открыто, и свет луны падал. Свет луны падал в комнату. Да. Потом Бетховен сказал: «Я обязательно приду к вам еще». Когда мы отошли от домика, он сказал: «Пойду домой, хочу написать сонату». Да. Он работал всю ночь и весь день. Через день он написал лунную сонату. Да. Люди и сейчас восхищаются этим произведением. Да. Вот это происхождение известной лунной сонаты Бетховена, да? Да. Вот. Он берет именно вот наваждение для этой сонаты, да? Для этой музыки, да? Произведения, точнее, вот так вот. А, он тогда lấy cái cảm hứng từ, да. Từ đâu? А, вот да, я даже об этом и не знал, если бы я не читал этот рассказ. Вообще это было интересно, да? Это очень интересно. А, поэтому вот каждый текст вот здесь, ну, вообще-то в этом пособии, да, или вообще каждый рассказ, который мы читаем, это как бы пополнять нам знания, да? Chúng ta cứ đọc một câu chuyện thì chúng ta được thêm một chút kiến thức đấy về những cái sự việc, sự vật nó xảy ra ở trong cuộc sống. Да, это вообще было интересно. Вот так вот. Ну, значит, мы посмотрим. В каком городе произошло это действие? В Бонне. Это в Бонне, это, да? Это действие происходило. Происходило в Бонне. А, в немецком городе Бонне, да? А, так. Почему Бетховен решил зайти в дом, где играли на пианино? Потому что он услышал, они играли его сонату, да. Его сонату. Да, да. И самое главное, что он слышал, что молодые люди разговаривали, что девушка сказала, что она хочет слушать настоящего музыканта, да? Да. А ее брат сказал, что у нас нет денег, чтобы идти слушать настоящего музыканта. Вот из-за этого и Бетховен решил, что в этом доме да, очень любят музыку, да? Любят музыку. Вот и он решил играть для них. Вот так. Да. А кто учил играть молодую девушку? Ее соседка, да? Ее соседка часто играла, вот поэтому и она научилась, да? Да? На слух. Играть на слух. Да? Chúng ta có khái niệm là играть на слух, да? Là chơi bằng trí nhớ, да? Играть, да? Chúng ta có từ играть на слух. Так. Играть на слух, да? На слух.
chỉ kiểu có kiểu nghe xong đã, là nhớ chỉ là nghe nghe và chơi thôi chứ không có cần đọc nốt nhạc đó. Играть на слух, да? Вот. А, вот так. А, хорошо, а почему брат и сестра не могли послушать настоящего музыканта? Да, потому что у них денег нет. Да, да. Для того, чтобы слушать настоящего музыканта, надо иметь деньги, да? Надо платить деньги. Их у них нету. Так, хорошо. Почему девушка играла на пианино без нот? Почему она играла без нот? А потому что она все равно она слепая. Да. Она играла без нот, потому что она слепая. Она же да. ничего не видит, да? Даже и, и если она очень хочет, она все равно не может играть. Как называется соната, которую написал Бетховен? Соната называется... Как называется соната, которую написал Бетховен? Лунная. А, лунная, да? Лунная. А почему Бетховен выбрал именно такое название для своего произведения? Потому что он... Слушал, они играли эту сонату. Нет, они не играли. Они вообще не играли эту сонату. Эту сонату еще не написали, да? Да. Они играли другую сонату. Они играли просто они играли на пианино, да? На пианино. Да. И он зашел к ним играть, вот окно было открытое, да? И луна прямо светит в дом, да? Луна светит в дом, да? Луна светит в дом, и поэтому и это произвело на него очень сильное впечатление. Вот. И он так хорошо играл, очень азартно играл, да? Азартно играл. Азартно. Chơi rất là hăng say nhiệt tình, да? Hăng say nhiệt tình, да? Và это импровизация, да? Импровизация. А импровизация, có nghĩa là chơi hoàn toàn ngẫu hứng đấy, gọi là ngẫu hứng. Импровизация là ngẫu hứng. À lúc đó là gì? À это из-за того, что в окно светит луну, луна, да? Вот. И он специально играл для этих молодых людей, да? Для этой девушки. И он чисто он никакого конкретного произведения не играл. Он просто импровизировал. Он стал хуантан сантак, ну хэн, да? Да? Импровизировал. Да? Он импровизировал. Да? Так. И так получается, у него чисто он написал совсем новую сонату. Да? Получается, что он написал именно в этой ситуации, да? В этой ситуации, из-за того, что девушка очень любит музыку, а девушка-то слепая, да, она играла на слух, да, она играла на слух. И это произвело на него сильное впечатление, да. Это произвело на музыканта, да, Впечатление, да? Điều đó đã tác động rất mạnh đến nhà nhạc sĩ, да? Người nhạc sĩ, да? Так. И так получается, что произвело là tác động đến ạ. Произвело, произвести, да? Произвести на кого что? Произвести на кого что, да? Да. Tác động đến ai, да? Tác động đến ai, да? Đó, произвело на музыканта сильное впечатление, tức là một cái ấn tượng đấy, một cái ấn tượng rất mạnh, tác động đến gây ra cho cái người nhạc công này, cái người nhạc sĩ này một cái ấn tượng rất mạnh đấy. Đó. Ну это, конечно, я тоже представляю. Я думаю, что в этой ситуации, наверное, ты тоже можешь написать произведение, да? Mình nghĩ rằng là trong một cái khung cảnh như vậy chắc là em cũng sẽ viết được một cái tác phẩm âm nhạc đấy. Đó là gì? Đó là một cô gái mù này, đấy. Cô gái mù nghèo, một cô gái mù và rất nghèo đấy.
À đấy. Dạ. À, và cô ta có cái ước mơ là gì? Được nghe một người nhạc công thực thụ đấy. Đó. Và ở trong một cái đêm trăng đấy, trong cái buổi tối có ánh sáng trăng đấy. Đó. Thế và tất cả cái đó là nó tạo nên một cái ấn tượng rất mạnh đấy. À vụt. Iza etava i on napisal novую sonatu đấy. Это называется лунная соната, да? А вот так вот. А вот. А то, что она играла раньше, это просто какая-то соната, которая написана Бетховеном заранее, да, раньше, да? Thế còn cái bản mà cô ấy chơi chỉ là một cái bản sonat mà Beethoven đã viết từ trước đó thôi đấy. Vâng Đó. ạ. Nó vất tạc vật. Это значит именно вот это вот в этой ситуации, да? Произошло, да, произошла именно вот это вот новая, да, новая соната. Тức là trong cái khung cảnh đó thì sản sinh ra một cái bản sonat mới đấy. Ну вот, да, это интересно, конечно. Я помню, что раньше я тоже читал этот рассказ, когда я учил Да. русский язык, да? Когда я учил А. русский язык, и я тоже не понял. Честно говоря, тогда Да. я читал, но я не понял. Кто слепой и при чем тут слепой человек, да? А вот. Lúc đó thì mình cũng có học nhưng mà mình chỉ đọc thoáng qua thôi, cho nên mình cũng chẳng nhớ rằng là mình chỉ nhớ là có một cái người nào đó bị mù và tại sao lại là cái người mù đấy. Đó. Dạ. À mình lại cứ từ đó đến giờ mình cứ đinh ninh rằng là cái ông nhạc sĩ này bị mù cơ đấy. Đó. À. À đấy. À потому что никто мне не объяснил, đấy. Bởi vì lúc đó học thì là chẳng có ai học với mình cả đấy, chẳng có ai học với mình, chẳng qua là mình vớ được một cái bài đọc như thế, mình đọc bằng tiếng Nga xong sau đó là mình lửng lơ mình bỏ qua thôi. À đó. Nó vất tạc vật. À так получается, что до сих пор я только через сколько лет я понял, что это совсем другое, да? А, совсем другое. Ну, вот так вот. Это интересно, правда? А, да. Да. А, хорошо. А, хорошо. Так. А ты не играла, да, на пианино, да? Тао играла, да? Тао играет, да? Thảo тоже нет, Thảo не играет на пианино. А, тоже не играет. А на гитаре только, да? Thảo немножко, только немножко. А, да? А. Чуть. Но на пианино немножко, да? Играет, да? Нет, я совсем нет. Совсем Она нет, да? А, ну, нет. а, ну, ну, понятно. Это то же самое, как я, да? Да. Я очень хочу играть. Я очень Да. хочу играть, и я купил вот это так называемые, так. Орган, да? Ну да, это можно называть орган, да? Но это называется так. Это называется синтезатор. А, Синтезатор, да. Синтезатор, да. Да. А вот я тоже купил синтезатор, да? Да. да. Синтезатор, да. Я купил синтезатор Yamaha, да? Такая хорошая, там можно и туда воткнуть даже USB, да? Мне подарили большую композицию. Очень много там, ну, то есть, ну, музыки, да, короче, вот так вот. А вот. И, да. И так я тоже не, до сих пор я не мог играть, да? Так. Жена смеется, да. Но вся надежда на ребенка, да? Вот. Да. Я каждый раз включаю, пытаюсь привлекать ее внимание. Я хочу, чтобы она играла. Но Да. так получается, что если у меня буйволовские уши, да? Да. У меня буйволовские уши. Знаешь, что такое буйволовские уши? Пианино видео, не пойдем. А да, буйволовские уши, да? Если у меня буйволовские уши, то и у нее вроде то же самое, да? Она как-то тоже не обращает на это внимания, да, как-то так. И когда каждый раз, когда я начинаю играть, так, она сразу выключает. Она не Да. терпит, да, она не хочет слушать эти звуки, да? Да. Так, Да. она не хочет слушать эти звуки. Вот Да. как-то. Если бы был настоящий музыкант, да, Да, она наверное, Бетховена надо приглашать, да? Бетховена надо пригласить, да. Да, или подобного, да? Подобного ему, да.
Да, конечно, вот, ну, у меня очень сильное желание играть, хотя у меня когда, раньше у меня в доме пианино, ну, был пианино, да, был пианино, 15 лет пианино стояло дома, а я иногда Да. открываю, бренькаю, да, просто, ну, брень да брень, как говорят, брень да брень, Em thấy xong là em có năng khiếu về Брынкать, nhạc да, hay sao ấy? брынкать, да, брынкать. Em có năng khiếu Я говорю слово брынкать. Это значит, что постучать по клавишам, да? về Постучать нhạc. по Брэнкетч. клавишам. Брынкать, Да. да, брынкать. Да? Так. Так получается, что до сих пор я и не умею играть. Вот. Я всегда говорю моим детям, что две вещи, которые я не умел играть, это рисовать и играть на пианино. Вот. Em Да, chịu да, hai да, thứ đấy, chịu да. thật. И рисовать не умею. Xả Если рисую лошадь, получается собака. Вот mà cũng так. xịn chưa Да. hẳn là sao Да. Вот так vậy. nếu mà hẳn là sao ca thì lại sao ca thì tốt quá. Nửa meo nửa chua. Да. Вот так получается, что да, очень сильное желание. И до сих пор я думаю, что сяду как-нибудь обязательно по 15-20 минут в день. Буду играть и обязательно буду играть, что сыграю что-нибудь, да? Да. Хотя я принцип знаю, я музыку знаю, да? Вот ноты знаю. Có biết nhạc không người ta gọi có biết nhạc không thì ноты знаешь ноты ноты Nốt знаешь thì nhìn được nhưng không đánh được ạ. ноты знаешь да có nghĩa là gì cậu có biết nhạc không tiếng Việt mình hỏi cậu có biết nhạc không tiếng Nga là gì thì ноты знаешь да но я ноты знаю я могу писать песни да я даже писал песни раньше да написал песни и все до сих пор еще поют да да có nghĩa là gì trước đây mình có viết một một bài hát rồi cho đến bây giờ học sinh vẫn hát đấy đó thế có nghĩa là gì mình cũng viết được nhạc đấy đó я могу играть на гитаре могу играть на флейте đấy có thể là chơi sáo được chơi đàn được đấy đó chơi một vài loại nhạc cụ được đấy nhưng mà riêng về pianino нет nhiều nhiều mẹ вот меня всегда бесит да меня всегда удивляет что человек играет двумя руками по-разному. Tại sao người ta có thể chơi được hai tay mà hoàn toàn khác nhau đấy đó Đấy. mình mà chơi hai tay thì nó phải dập giống nhau rồi nó phải bấm giống nhau thì mới chịu được да но хотя честно говоря играли на гитаре то же самое двумя руками по-разному играют уже да вот так ну Nếu mà ладно да chịu thì cũng tính được đấy, cũng tập được đấy, nhưng mà vì không đam mê thực sự còn nhiều cái khác mình thấy có thể là thiết thực hơn thì mình chuyển sang cái khác. thực chất ra thì mình rất là đam mê mình rất là muốn chơi đàn rất là muốn chơi đấy đấy thế cho nên trong в душе у меня тоже есть желание сейчас до сих пор еще есть да обязательно сяду как-нибудь буду играть да вот я уже иногда ну ношу этот вот синтезатор к себе вот к себе в комнату да где я работаю да Có người biết chơi dạy mình xong mình phải có động lực thật nhiều bên cạnh động chạm với mình nhiều đường này bên No, cạnh cạnh mình không no, no, да, no, да. А сейчас кто играет? Это YouTube. В YouTube играют. Вот открыт везде, там играют, да? Вот. да Так что Nhưng можно em и открывать, там же учат. Разные слова, разные песни. Так что можно и так начинать, да? Вот. Ну, конечно, вот и смотрю, у меня есть люди, которые работают на синтезаторе, да? Вот у учительницы, воспитательницы детского садика, они же знакомые, они тоже играют, но они как играют? Они бренкают и все, да? То есть бренкать, да? Они играть, а они бренкают, да? Вот так вот. Да? То есть они стучат как могут и все, да? То есть не играют по-настоящему, да? Вот так. Вот так вот. Так что у меня тоже много знакомых, которые работают на свадьбах. Có rất nhiều người quen làm việc ở trên các đám cưới đấy. Они умеют только запускать. Họ chỉ biết là gì? Họ chỉ biết thả cho bản nhạc nó chạy sau đó cho người ta hát thôi đấy. Đó. Chứ còn gọi là để chơi để đệm thì họ không biết chơi. Kể cả những cái người mà gì? Hồi xưa mình đã cho con gái mình đi học rồi đấy đấy. Đó. Một cái hạt nào đó đấy. Một cái hạt Ví dụ mình đó. ăn quả mơ thì có phải là quả hạt không ạ? À Quả nhiệt mơ.
Cái hạt đó là kostichka. Cái hạt của cái quả nào đó gọi kostichka đấy. Đó. Đấy, kostichka. Thế còn krupinka, krupinka ví dụ là một cái hạt, ví dụ một cái hạt vàng chẳng hạn đấy. Ví dụ như là cái người mà người ta lấy cái giũa, người ta giũa một cái nhẫn chẳng hạn đấy, thì những cái hạt mà bé tí xíu ấy nó rơi ra ấy, gọi là krupinka đấy, krupinka. Em cứ tưởng hột là đờ ra rốt cái gì. Đấy, nó gọi là krupinka. Krupinka là krupinka là nó xuất phát từ krusitsa. Krupinka, Krupinka đấy. Krupinka là một cái hạt nào đó, một cái hạt kim loại nào đó đấy, một cái hạt kim loại đấy. Lenta, lenta. Cái dài ạ. Lenta là một cái Cái băng. dải đấy. Likharatka. Em không biết. Likharatka. Likharatka thông thường, Likharatka là ví dụ như là Likharatka thông thường là khi mà người ta bị ốm sốt ấy, đấy, ốm sốt. Nó là Likharatka, nó gọi Likharatka đấy, ốm sốt đấy, đấy. Likharatka. Mishok. Cái bao ạ. Mishok là một cái bao, một cái túi nào đó đấy, một cái túi. Mishok. Mokri, mokri là ướt đấy. Ẩm ướt Musorishik, musorishik, musorishik. chắc cái thùng rác phải không ạ? Người hay người Musorishik không, musorishik là musorishik thì là cái thùng rác, musorishik thì là người quét rác đấy, musorishik. mình quét rác. Có đuôi shik này là đuôi chỉ người đấy. Đó. Navishat, navishat. Để Navisat treo lên. là đến thăm ai đó đấy. Navisat, Tiếp Navisat, Navisit, Navisat, là Navisit đẹp đấy. đẹp Đó, đẹp Navisat, Navisit đấy. Đó, Navisat, Navisit. Takapitsa, Nakapitsa là tích cóp đấy, tích cóp, tích cóp. tích cóp. Nakapitsa là tích cóp đấy. Nachalnik, Nachalnik lãnh đạo, thủ Người. trưởng đấy. Ông này ông lãnh đạo, ông thủ trưởng ở đó. Abratna, Quay Abratna trở lại. Abratna là quay lại đấy. Akraina, Akraina, Ta có phải là bên tiếng ngoài không ạ? Akraina là ngoại ô đấy, ngoại Ngoại ô. ô bằng Akraina đấy, Akraina, Akraina. Ừ. Akruzhayushche, Akruzhayushche là bao quanh, vòng quanh. Akruzhayushche đấy. Tạ, Advieschi, Tiên chi Advieschi là đưa đi phải không ạ? chở đi Đưa đâu đi đó, phải không ạ? chở đi đâu đó đấy. Advieschi có giờ, giờ chỉ đấy. Advieschi vẫn đọc là chỉ, nhưng mà có nghĩa là chúng ta chở cái gì đó đi đâu đó. Nếu Adkladivat, mà ở lại ya Advieru phải không ạ? Advizu, Advizios đấy. Đó. Advazit, Advazit, Advieschi đấy. Adkladivat, Adkladivat cũng là gì? Là để dành đấy. Adkladivat là để dành. Để dành. Adkladivat đấy. Vot Adlazut, Adkladivat, Adlazut, Adkladivat dengi đấy. Каждый месяц она откладывает 5000 рублей. Mỗi một tháng cô ấy để dành 5000 rúp đấy. Откладывать đấy. Отправить. Отправить Ra viết là gửi. là gửi đi đâu đó. Và Перепробовать. Перепробовать. Thử. Ờ, cái này thì Thử. lần Thử đấy, thử thử. nếm ạ. Sao có Thử từ nếm. pere Перепробовать là thử lại đấy, thử lại đấy. Перепробовать à thử đấy. lại. Có pere thì nó là thử lại. Перестать. Перестать là ngừng làm cái gì đó. Peristalt, Ngưng. peristalt là ngừng làm gì? Perilla, Dạ. biết cái từ này không nào? Không Perilla, biết. từ này là em Không phải biết. biết. Có biết không? Không ạ. Không ạ. Perilla là cái tay vịn cầu thang nhỉ? Perilla, À thế Perilla, đấy, là cái tay à vịn cầu thang hồi đấy đấy. trước em đi hồi đấy mà em quên đấy cái tay vịn cái lan Đấy, đấy, can đấy, cái đấy, thang tay vịn cầu thang đấy. Bởi vì mình bảo đấy. là cái này là em phải biết mà. Vâng. Peshinka, chúng ta có từ peshinka, Xin hạt cát, đây là gọi là hạt cát đấy. Pishin cả hạt cát, cát ở là là một phía hạt sốt nhưng mà hạt cát đấy, hạt cát đấy, hạt cát. phía xin cả Pishin cả xuất phát từ từ pisok, pisok, pisok vâng là cát đấy. Pishin cả đấy. phía xin cả Pavirnutsa là quay lại đấy, quay lại. lại Quay lại. Podrobnosti, podrobnosti là gì? chi Cái tiết chi ạ. tiết đấy, chi tiết. Đấy, chi tiết, những cái chi tiết nhỏ. Pakrasnyet, pakrasnyet là đỏ mặt đấy. Là đỏ Đỏ, lên phải không đỏ ạ? mặt, đỏ mặt đấy. Pakrasnyet là đỏ Vâng. mặt đấy. Palkavoi, Palkavoi là cái cây. có thể là Palkavoi commandir, nó xuất phát từ Palkavoi commandir. Pon xuất phát từ cái Vâng. từ pon, pon, pon là trung đoàn Vâng. đấy, trung đoàn. Vâng. Palkavoi thuộc về Vâng trung đoàn đấy. Parashok, ạ. parashok, Parashok là cái kiểu như là cái bột gì phải không ạ? bột đúng rồi đấy. Parashok, shirani parashok chẳng hạn, bột giặt chẳng hạn đấy. Paruchit, paruchit.
Paruchit là giao là cho. À, giao cho đấy. giao phó Giao, ví dụ giao phó giao công việc gì đó, paruchit đấy. Paruchit à. giao nhiệm vụ cho ai đó đấy. Pasiolak là một cái thôn. Thôn một Và cái xưa là một thôn à đấy, à Pasiolak đấy, xưa là một Pasiolak là một cái thôn nào đó ở nông thôn đấy. Pachiriach. Pachiriach. đánh mất là mất À, mất Pachiriach đánh mất. Predpalagach. À, cái từ này Predpalagat lần trước hôm trước chúng ta nói rồi này. Predpalagach, đề xuất predpalagach đấy. Predpalajenie đấy là dự kiến đấy. à dự À kiến đấy. kiến đấy Predpalagach dự kiến. Predpalajut và có predpalajenie là là danh từ. Predpalajenie là một cái sự dự đoán, sự dự kiến. Prijatsa. Prijatsa. À, prijatsa em là đứng nép và đứng ép vào đấy. Đó. Ví dụ như ờ là cái đứa trẻ con khi mà bị sấm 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 chớp chẳng hạn, nó sợ, nó ép người nó vào vào bố mẹ nó chẳng hạn. Prijatsa vâng đấy, prijatsa. ờ À, pravajit, rất pravajit là đưa tiễn ai đó đấy. À, à chúng ta có vâng từ pul, tiễn pul, pul là gì cô nào? lập bụi vậy À đúng rồi, là bụi đấy. Pul là bụi. Rana, vâng rana là vết vết thương đấy. thương Rasvet, rasvet là bình minh à, đấy, rất bình minh. bình minh mà Raspravach là hỏi đấy, Rasprash hỏi hỏi. Rastatsa, rastatsa Rastak chia biết tay được tạm biệt, Rastak sang đây chia tay chia tạm biệt tay đấy, ạ chia tay tạm biệt đấy. à Rasuosuvach biết à từ này không nào? Rasuosuvach chạy động chạy chải đầu đầu đấy. Rasuosuvach. Rugach, không ạ Rugach là mặt à chửi mắng đấy. Služit, služit logic là phục vụ không phục vụ đấy. Soldat à người lính đấy. À, đúng Soldatski thuộc về người lính. Sapshich, dạ Sapshich, sao Sapshich là thông là báo thông báo cho ai đó. Splat, từ này chắc em không biết. Splat, không ạ à các bạn không splat, biết à splat đó là à, ví dụ như kim loại, khi mà ví dụ như kim loại là vàng này, là bạc này, là chì này, là vâng đồng này. Thế nhưng mà khi mà nó kết hợp mấy cái loại kim loại lại với nhau ấy, nguyên tố loại với nhau nấu thành một cái cục ấy thì gọi là splat đấy. À đó, ok splat. Splat đó là gì? À, đó là một cái cục kim loại mà nó hỗn hợp, nó pha lẫn rất nhiều cái loại với nhau đấy. Có thể là gì? Splat nó có từ, có thể nó xuất phát từ cái từ splavit, splavit. Splavit có nghĩa là nấu chảy ra đấy. À, có thể là cái À. cục kim loại nấu chảy ra thôi đấy. Đó. Có thể là nguyên chất nó nấu chảy ra. Sushisvavach, sushisvavach là tồn tại đấy. Tồn tại. Vâng, tồn tại. Sushisvavach. Talknut, talknut. Có phải là đẩy không ạ? À, Cái này có đẩy phải đấy, đẩy đẩy tăng chột, tăng thuần nột không? đấy. Trebavach, Đẩy. trebavach, à Ừ. Kiểu như yêu trebavach cầu yêu cầu. Ubistvenny, ubistvenny, à cái chết này thuộc người, tính à cái từ này là chết người người đấy. giúp Ubistvenny là chết người đấy đấy. À, ubitsa có từ ubitsa là kẻ giết người đấy. Ubistvenny là một cái ví dụ, một cái đòn chết người chẳng hạn đấy. Đó ví dụ vậy. Uvolit, uvolit, này là kiểu Paulo biết là đuổi hạ đuổi việc đấy. À đó là đuổi việc. À, gọi là đuổi việc. Uranit, này có phải đánh rơi không đánh ạ rơi, đúng rồi. Chudak, có biết chu từ này đắc không? là bị dở hơi À, một người gan dở đấy, người gan dở. vâng Yuvilira, yuvilira. là cái đồ mà Mỹ cái gì mà trường đeo ngón À, tay ngón chân đây. Yuvilira là nhà kim hoàn đấy, nhà kim hoàn. kim hoạt À, đó là người, người thợ kim hoàn đấy, thợ kim hoàn. Kim Yuvilira hoạt này là làm thuộc về kim hoàn đấy, thuộc về kim hoàn. Đó. À thế như vậy là nếu mà tính đếm ra đây em cũng biết, không biết nhiều từ phết định nhỉ. Đấy. À đó. nhiều lắm ạ À cũng cũng nhiều đấy đúng không đấy? À thế là cũng giỏi vâng rồi. 1 này, 2 này, 3 4 5 6 7 8 9 10 đấy. 11 12 13 vâng 14 15 16 17 18 19 20, 21 22 23 24, 25 từ đấy, 25 từ. Đó. nhiều À quá thế là cũng nhiều đấy. À, tất nhiên là đây trong này cũng có một cái số cái từ mà về nguyên tắc là em phải biết, ví dụ nakapit là em phải biết này, đấy. À, đó, nè Advici, Advici thì biết rồi, Advici biết rồi đấy. À, Rastatsa này, bảo gì Piri ạ là đáng ra em biết rồi này đấy. À, đó, vâng Paruchit, Pasio là cái từ Pasio là phải biết này. À, Yuvili, Predpalagat đấy, đó, tại em khoảng 20 từ, chưa biết khoảng 20 từ thôi. à. Так вот, это тоже уже хорошо, да? Это тоже хорошо. Nhưng mình chẳng hạn thì ví dụ những cái từ mà nó khó khó nhất đối với những cái người mà ít những cái người đọc tiếng Nga mà ít va vấp chẳng hạn đấy. Cái từ ví dụ như cái từ là cái từ Krupinka đấy, Krupinka đấy. Đó.
Cái từ này là chẳng qua là gì, ở trong cuộc sống thì mình biết thôi. Krupinka khi mà Vâng. ví dụ như là chúng ta ở trong cuộc sống ấy, khi khi mà có những cái bụi, cái bụi nhỏ ấy, thì là có những cái hạt bụi nhỏ ấy, Krupinka đấy, hạt bụi đấy, đó Krupinka. Hoặc là cái từ Pishinka chẳng hạn, Pishinka, cái từ này chẳng qua là mình làm việc nhiều trong xây dựng thì mình biết đấy. Pishinka đó là cái hạt cát đấy, hạt cát. Em chỉ biết là pesos là cát chung thôi Pisok là cát và Pishinka, đấy, Pishinka. Nó xuất phát từ chứ. cái từ Krupinka, Pishinka đấy, nó có cái đuôi inka này này, đấy, đó. Vâng. Nó cho mình hiểu rằng đó là cái hạt gì nó rất nhỏ đấy. Pulinka, pul, pul, pul là pul là bụi nói chung, nhưng mà một hạt bụi là gì? Pulinka. Pulinka đấy, cũng có cái đuôi inka này nhé đấy, Pulinka đấy, đó đại khái là như vậy. Thì đó là cái cách cấu tạo từ, khi mà xuất phát từ cái việc cấu tạo từ thì mình biết thôi đấy, đó. Thực chất ra thì cũng chẳng phải là học, mà là gì? Là trong cái quá trình mình thực hành ngôn ngữ ấy, đấy, thì cái đầu mình nó tự tổng hợp, em hiểu chưa? Bộ não mình nó rất là bộ bộ não con người nó rất là thú vị. Nó có thể tổng hợp được, tức là nó xem có những cái chỗ nào giống nhau nó dồn vào lại lại thành một đống, xong tự nó khắc rút ra kết luận đấy, đó nó gọi là tự tổng hợp được về cái kiến thức đấy, đó. Thế thì như vậy là đến đây thì là chúng ta sẽ chịu khó xem nốt một vài cái tập hợp từ. Juvelira, juvelira, juvelirne, juvelirne magazine đấy, pul, pul, pul này, pul, nếu mà pul là bụi, pul này là rất bụi này. Vashistvo, vashistvo là cái gì đây nào, Vasistvo, Tự nhiên là thân cái nhiệm đấy, màu đây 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 đây, điều kỳ diệu đấy, Vasistvo, thế và Vanshep này, Vanshep này ấy. đấy. Soldat thì cấu tạo thành Soldatski, Mexica, Mexica cấu tạo thành Mexicanski, Francia, Francuski, Paris, Parisski, Polk, Polkavoy, Rybak, Rybachi đấy, đó đấy là cách cấu tạo một số. Đây người ta cho chúng ta, đây là cái gì? Обратите внимание на образование прилагательных. Chú ý xem cái cách cấu tạo của các tính từ. Thế vậy thì chúng ta cứ đọc nhiều như này, xong bắt đầu đầu mình nó tự khác biết tổng hợp đấy, tự khác biết Em tổng hỏi hợp. cái là cái cấu tạo danh từ thì sao nó khó thế? Em chưa thấy có bài nào dạy về cấu tạo danh từ ạ. Trái dạy trình độ như bình thường như các em hiện nay là không ai dạy về cấu tạo danh từ cả đấy. Về cấu tạo từ nó bắt đầu dạy từ C1 trở lên. Thế ạ. Như các em mà chỉ giao tiếp thôi thì A1, A2, B1 đấy, cùng lắm là đến B2. Khi các em học đến B2 thì các em mới chỉ học đến là gì? Tính động từ, trạng động từ đấy, tính động từ, trạng động từ là hết. Đó. Xong bắt đầu từ từ bằng C, C1, C2, lúc đó người ta mới bắt đầu học đến cấu tạo từ đấy. Cấu tạo từ rồi là đến C2 nó sẽ học thêm về stylistica, tức là nói về văn phong đấy. Văn phong tức là gì? Thế nào văn phong? Văn phong đó là cái ngôn ngữ của cái người đi chợ, hoặc là cái ngôn ngữ của trong giảng đường, hoặc là cái ngôn ngữ của ví dụ như là những cái người mà có học thức đấy, hoặc là ngôn ngữ của những người lao động. Đó gọi là nó phân chia ra, đó là những cái gọi là nó có cái môn học gọi là stylistica đấy. Stylistica đó là cái môn gọi là văn phong đấy, văn phong. Thế vậy thì trong văn phong thì lúc đó người ta sẽ nói theo kiểu như nào đấy? Ví dụ người ta có thể nói là gì? Spasiba đấy. Bình thường nó nói spasiba, đó tức là nói cách nói thông thường, nhưng mà lại có cái người ta rất thích nói cái kiểu là blagdariu vas đấy, blagdariu vas. Thế khi mà em Một nói lần em khi mà nó nói cái câu Một lần blagdariu vas thì em có cảm tưởng em như đó là cái người đàn ông lịch sự và người ta ăn mặc đấy, com lê cà vạt, áo măng tô, xong bắt đầu khi người ta nói như thế người ta ngả mũ rồi đấy, blagdariu vas, đúng chưa? Đó. Có một lần em đi siêu thị thì có cái ông già, em hỏi ông già một cái gì đấy, ông ấy nói em biết thì xong em cảm ơn ông là spasibo, ông mà không được nói spasibo là vì ruski yazik là không có spasibo mà phải lagadadiuvas. Đấy là em gặp phải cái ông một một cái ông mà intelligent, em chưa? Intelligent. Đó em thấy chưa? Đó là cái văn phong. Cái câu spasiber đó là câu spasiber đó là của những cái người nói nôm na, người ta nôm na thôi đấy. Thế còn nếu nói lịch sự phải là gì? Blagdariuvas. Đó. Thậm chí là gì? Nếu mà cái người mà lịch sự, người ta thậm chí người ta còn dừng lại, người ta đứng, người ta hơi hơi cúi đầu xuống và người ta ngả mũ ra đấy, đó blagdariuvas đấy, đó. Thế xong sau đó người ta mới đi, đó là cái đó người ta gọi đó là cái văn phong, em hiểu chưa? Đấy. Đó. Thế cho nên là gì, cái người mà người ta nói blagdariuvas thì có nghĩa là người ta tự cho rằng là
là có một cái văn hóa cao hơn, em hiểu chưa đấy. Thế còn cái người bình thường người ta nói possible, tức là xong đấy. À, đó. Đại khái là như vậy. Thế đó là trong cái phong cách nói đấy, phong cách nói. Thế chính vì à, всего доброго. До свидания. До свидания.